Sam 73, bu thumna, Pathian thu khendikna. A sapla. Israelte tungah Pathian a hoih ngei e, lungtang siangthoute tungah. Himahleh ken zaw ka siktal dekdek a, ka kalsuante a teu dekdek ahi. Migilou salou vangphat dan ka muhin, mi kiuangsakte ka eng hi. A sih lai un thuakgimna a nei kei ua, a hat lai un a kip zawsop hi. Midang banga gim thuakin a om kei uhi, midang banga gawtin leng a om sam kei uhi. Huaiziakin kisaktheihna in khainiang bangin a ngawng uh a vial a, hiamgamna in puan bangin a tuam hi. Thau ziakin a mit uh a pawng leulau a, lungtang thudeih sanga thupi a nei uhi. A nuihsan ua, a gilou takin a nuaisiahna thu a gen ua, kisaktheihna in a pau uhi. A kam uh van lamah a koih ua, a lei un leitung a phasuak zel hi. Huaiziakin mite huaiah a kik nawn ua, tuinou dim a dawn siang sipsip uhi. Pathian in bangchiin a thei dia, tungnungpen in theihna a nei dia hia, a chi uhi. En dih, hiai migilou saloute ahi uh, nuamsa in a om in a hau deuhdeuh uhi. A thawnin ka lungtang ka hihsiang a, ka khutte gensiat beiin ka sil hi. Nitumin gawtin ka om a, zingsang tengin sawiin ka om hi. Huchibangin ka gen ding ka na chi taleng, ngai dih, muanhuai lou taka hih ka hi ding. Huai a ka theihna ding dan ka ngaihtuahin kei a dingin a na lua hi. Pathian mun siangthou a ka lut a, a beina ding uh ka ngaihtuah masiah, amau mun nal takah ka koih a, siatna leh a siatna ah a na paikhe zel. Bangchidan ahia mitphiat kalkia a ingam tak uh aw, thumulkimhuai taka hihmanthat vekin a om ta uhi. Mi'n khanlawh nunga mang bangmah a sak louh bang un, Toupa aw, na halh hunin amau lim leng bangmah na sa kei ding hi. Ka lungsim lungkhamin a om a, ka lungtang a sut a ka om laiin, mi mawl leh bangmah theilou ka hi a, na laka gamsa bang phet ka hi hial hi. Himahleh na kiangah ka om gige a, ka khut taklam na len gige hi. Nang na lemtheihna in na hon pi ding a, huai nung chiangin thupina ah na hon tun ding hi. Vanah nang lou kua ka nei a, leiah leng nang lou ngal ka deih kuamah a om kei hi. Ka sa leh ka lungtang a bah ta a, himahleh Pathian tangtawna ka lungtang utna ding leh ka tantuan ding ahi. Ngaiin, nangmah gamlat a omte a mangthang dek ua, a hon angkawmsan peuhmahte na hihmang ta ahi. Himahleh kei adingin bel Pathian naih a hoih hi. Toupa Pathian ka kihumbitna in ka nei a, nasep tengteng ka puanzak theihna dingin.